sikla tu tu se sikla puru ni kok no muitu khlaina ni thik hingka ba norong ni boskango lai thangnai a chakra rong ni thani bo norok khabo thani surungui man norok achaya sani no kaito ni lama o himui kaito ni hamari nuknai rok ni a kok no norok surungui man borok ni lai bumao je lai bumani sima rungmani te kaitor bai tidul jakmani kaito ni a hamari ni kok no norok borok thani khnaui man abon bagi chung tini ni simitei beskang ni salnei saltam joratei chung ok no tino wansuk layer mo kok bai kaitor norok no rag rina muchung jago jate klai norok sikla pruo grak ni tongmana tei tei kaitor o salthamo norok bai kok sana muchung jago bini kok no norok muitu khlaina tei bini a khairok mani a kok no o saltham joratei chung oro tonglai tei tei aboni tei bisikni bisiktam tei beskango norok tiar umsugi tongmana norok ni samungo kaitor bai himlai thanibo afrokai norok 30 বছর ni ulo tabuk ni simi a gotona no muito khlainai manana tamuke osikla joraono no tak nai sano muito khlainai awon bagi tini oro kutum laiman ti sikla ro o kok no belai kheno wansuk thai tei oro pangjak busui busu ungjak ro jotoni bagi nabo wansuk mani nango kaito no muito ma khlainai kaito ni a kaham kok narak mani a kok rok no nang je brusikla a jorao tei nang je bru chakra engthang na jorao kaito ra tak naisa sak sak no bongkha bolai jaknani bo chine a hambai ni mal rejaknani mali o ecclesiastes no seinaisa kokaya phornaisa 12 অধ্যায় ni ek pod no tumung naikai 8 pod no naikai aro sao mungsapano chugya be bano mungsa chugya mangsi o lokhani tola beba mani na abo kosol se pano je sao je arong khani ni kaitor no muito khlai sengro seng nung a kaitor chini suprai ji sutro muito ma remember kono muito ma khlai na tamni kai suijak no tongo o sansaro jot to mani te nuk mani nuk ya beba no mungsa samung chugya mangsi awon bagi na kaitor chung sikla rok no sana muchung jago kon jibon tongnani bagi muchung jago bini thanibo yasak jak thoto ta ano nang tamu muchung ni tumung sungkhakai ang khai sanai ang bono tekisa sakang tumung saiman mate tekisa sakang ma mane norok khai sikla tongmon jorano ang sikla pro kaitor no saima mate tam nengkai kebang mano emon kaitor thani mankha je bage ang bono hambai di bodi bhibaya awon bage no ma hino ang kaitor no saiman mani te apro ang kebang ma samung no klaijak ka jetana ang khlaina no usit tongmaya taba norok sikla rok belai kepal kaham katsi sikla joraono kaitor no manja baikha abo obo hai boyoso no norok kaitor bai baksa klai poitoni himlai manana tamni kai ele bango srai sao je nini bagai bini wan sukmani tongo norok jo to ni bagi no kaitor ni plan tongo norok ni bumung no kaitor haimano ini langmani kaisa koroya kaitor siwo elembago sao kaitor chini bokhnai suda lekhawi to ni jang nini langmao nung je manjagi tongmani malai tongmani abo jot to kaitor siwo norok hamari manjag rok mangsi amni ke norok kom boyosono kaitor no manja baikha norok ne langma toksa norok belai kepal kaham tamni ke norok no tuidunai norok no beni mannai abo hai okra rok botong nong logi abor bagi nong ni langmao norok no tuidunai rok je tongmani abor rok ni bagi norok kaitor na hambai ri thai abor oro verse 2 3 4 5 6 7 no tumung pore khai pas jora pori nai mano asa jora bo cholo tamke o kok thai muito khlai ni tak nai sano hinmani simi chengni thangei no tumung pore nai khai khamo khna thoto gya amo pore naya koi khna thokmani klai abo abo ni bagino a kok sajago nung kaitor no muito ma khlai nai tamke ni paithak ni jorao nini din hamya pano kaitor no tumung muito khlai kai kaitor ka hamle ni bagi tongnai
chini thani o kathang Kristo a khatung mani chini thani tongo bono a borok bono ungkha a langma tei a kubui tamni kai paithang ni salo abo haite kebang mano kosto rongnai tamni kai sikla rok tabuk jibono jebabe challenge malai tongmani amo belai one of my sincere challenge emon জিনিস রক নরক সাইমানো tabuk ba duniao ta nono আকর্ষণ খায়ো among ka phek mani emon samung khlaijak tingo jeta kaitor chungno khlaina musung jagya tam ninge kaitor no kiriang mani hamyang mani tam ke chinthani a challenge rok belai no tongo tam ke chung saimano tam ke chung no thara ni bagi sephayo soitan sikla rok no belai kheno chopro bui tongo i langmani tongthokmani a khatungma rok bebana nosto khlaina nai tongo noni a tongthokma khatungma paisuge a ko lok thana phainai norok saismaya je nonot borok terana bagi sephaiton mani Fiaba saimandi Jisu kai chungno langmani na bagi sephayo a langma bo pai phlaya langma sung nung ang chini thani bongkha Jisu no tui khatungmani tongo tabuk nini thinang kai asole nung jebebe tui amtise Jisu nini je kono poristiti bolo nonot thangei thangnani bachirinani ichha tongo bonono hamjago job torono hamjago Jisu ni thanibo mungsapana khai tamno tui tek tomani tongbosu obagai din joto bangrok nini thanibo challenge asno bangrok nai phia kaitor muchungjago je bororok saiman thum bongkha kaham kaitor kaham tei kok narang nai kaitor onbaga ang mashau ang tei sas sekang tumung Kristono saiman manite emon samung khlaijaka je samurokno kaitor sajagya hiaba kaitor ano nakarkha Jisu Kristo proso thimane jare chung nakarjaka sung je rithai tongmano bo paisukui no ririkha amon bagino chung je khlaijagi tongmarokno kaitoni thanibo nakar sanmate bo nono na se nakarnai tam ningke bongkha nakarnai hiaba bo muchungjak mani khai bo bai baksa himthung nung katsai kuthui lamao himi tongphano nung kiri thai krei hamyano amni kai bo nung bai ma tongo subrai bo nung bai ma tong nung je dinni simi bono subrai mthangnai chaini yachaka a dinni simi no bo nung bai ma tong tabu chini thanibo a choice nung bo bai de tongna musu na bo bai de salna musu piaba bokai kok rikhano bokai bela hama kolok bokai hamjak nai norok bai ang In the Old Testament. sana musungo abo jeta New Testament chunglugo poito khlai thangnai kotor borok ni kok sung Old Testament kobang man nugo piaba ang emon kothba norok no sana musungo jeta siklaro bongni langmao manjui man nate samo Daniel tei binia khorok tham kiching songroni kokno chungsaimano je pru romui chopjak bai pru sikla mangsi bukatne ja rajano borok binno sel azora borok sikla man te ang Joseph ni kokno tinin no bai salaina muchung Jacob ni busarok ni bisingo khoroksa Joseph chungsaimano Jacob ni bihi khorong ni tong Leah bai Rachel ang hang kai tono hambai an big jote khoroksa barak bihi khoroksa te busar khorong Jacob likai bi khorong nai te 12 জন busak Old Testament ni borok ni a jibono nai nai ke chin tabung ni jibon bai bisi pher lai abona ortho andor khorong ni mang makai jang nai sama kogya ana musung makai borok ni amalo borok ni jibono je dukho kosto je protibondokota kebeng mung phaimani chini langmao tabuk chini thani ba abo hai tonga kokno sanai Jacob 10 জন abusa manmani ya ulose Joseph no mano Benjamin kai Joseph ni slaipo lo hai krai je Jacob ni tei 12 ta dofa Israel rok ni asayo Joseph apru sikla boslo bor joton kusung mani bagai bufa Jacob Joseph no belai ke hamjago abo Joseph no pin bufa hamjak mani te alkaram ni slai abo mokolok laina moto abon bagai bo bin besla ni bagai anono rok roma hai khub colorful kamchli rok pai di phayo te alga besar ni rong ni kaisa color kufur eba alga color na Joseph ni bagai ke metreng matra
Awon bagai bufa Jacob ni thani besa Joseph belai ken favorite. Awon bagai te alkabi ni beta songrok borok belai ken rishi nangbai. Norong ni bisingo rom ni kebo 4 jona 5 jona family ni borok tongbai kakai. Norong ni bekawa apti waisu wisu da je da pnano bai pnano simi ba manaino simi ruo abo hai. Bekawa apro ken rishi sokpayo. Tangai mo babu ba bono simi naina klai sungno khai naiya. Awon bagai cengci ni bekano cek klai mangai. Bufa Joseph no hamza go hima bagai bini beta songro belai ke Joseph no rishi nanglayo. Asa kaitor Joseph no imang no funuka. Norong bising sab sabo imang nuk nai to. Sengjo to no asale imang nugu. Tai chira imang nuk maro kuno samung chugya mang. Kuno samung chugya ekdom nonsense mangse. Ke seng belai kebang kai chao ho. Eba sapung jatre pon wan sugo. Awon bagai ai imang nukmani jotto imang nukmani no kaito funugo ini tawan suti. Heba Joseph saibar ka je adi no je nukmani a imang alka imang ro kahaya mo juda. Awon bagai bo bini a imang nukmano adi no bini takuro no sai khanar ka. Bo a imang ni kok sai khanar male boro tem se naisle jak baisu. Nung sang no tam hai ma to. Apse bai simi jeng jak liya. Adin sai pai ma se te salsa imang pusu punuk sokwa bono. A imang o kai bini a beta songno sibi sai khenari mang khenaliya bu phana bo sai khenari ka. Dari mang khenabai a koi busla Jacob no hinga Joseph no hinga nung sagna tam ma to. Tabu norong ni bisingorom ni imang emon nukha kaito no riwa imang hini sai mang kai. Je norok jot tono ano thani khorok ma Bombay ne hini sakai bumting laino. Baksa hinana mo mata kharap jengkan. Baksa ke hinana mo borong no ni sire klai no sidi ne. Heba was from God. Kaito ni arane a set nukha. Abru sikla boslo je kaito ni thani man mani ablon sai khnari ka. Karon bo sikla boslo ma baga imam ni kongno bahai kai khna thoto pai thoto kai sada ni jaja liana. Tam ke bo sikla ba. Abo tor sadrop sikla boslo. Bo abru sikla boslok jasi a imam punok jak pro. Bo tuidul jak mani nango. Tabu norok sikla ro. Norok o chenga hai okra ro bai tidul jak na nango. Jate klai kaisa no cheng halok manjoli. Waisu cheng chini ok norok nong ni okra ro bai puma bu phabai je ব্যবহার khayo amo thik ya. Numanu phano সম্মান dina dorkar. Ini leader rok no norok সম্মান dina dorkar. Waisu norok emon khai kok sawi ribo. Joseph bini a imang ni kok no sai khnari ka. Salsa Jacob bini busla Joseph no saka thangni ninna ta songo samung tang tong thani o maichu tunui di. Adino a imang ni kok khnamani pore tebo naisle ka ba. Bini a bata sono kok sablai ka. Lo cherai tini phaikai de bono bathar pailai sinai. Wan suk nai de anu khungbu ting kana nijini bu phayung no se bathari painai ni wan suk lai ja. Sak ni bu phayung no se bathar nan bagai porikalpana na lai nai ro. Abuma to bak soi ni ko kaisa niya. Hai pano takuk no ble naisle ka bathar nan le bahai ke wan suki mangka ba. Sai mandi mongkha pola hamiani samu. Nini a risinang mani mokol yok mani amo emon naisle mau thang sogiyo. Nini thari tong thok mani a hamzak mani awro gere yungai thango aproke nang tebo ran sawi naisle emon jaga sogiyo bothanan suda wan suk jak tingo. Kei nai di Genesis nugo amon khai naisle jaka bufayung abel no bothari paikha. O bothar mani naisle mani musumani abo jotono fola hamyan sabu abo aiklai no fola hamya bong ni bekhaw kok samani bai bufai no bothar nai ne ya bong ne a takuk rong ni bising 10 জন bising khorok sa hinka bhalo porikolpona tong bin kai are bono bothar ma salai kha khorok khiklai ge bhai a munuisho amte hini wan sukmani jarai se Joseph thya ni su bothar jaglia tei ele mago porite chengno goje salsa a ha koni kasai family ya gulo bono phalui horjaka te a Egypt sarong ni thani phal roh kaba bo Egypt haw thangma toika te a kothmao sajak tongo je potibhani boro khoroksa ni thanibo bo paithago sogiya protibha rengkha rajani
সিকিউরিটি কমান্ডার আহাই আসে পজিশন তুইজা আর ও ব কৃতদাস পাই তেলাংজাক সেলেং আহাইকে সামুং তাঙি তঙিখা ব যদি ব সাইমানো পাই তেলাংজাক কৃতদাস সেলেং যাসে হাইপনা বিনি সামুং ন ব খাবাই খুববাই খাই কাহাম কাই খ্লাই ব বেলাই পরিশ্রমী তাই আবুল ইসলাম ক কতর হিংকায় কাইতর ববাই তব প্রতিভা বিনি থানিব নুখা যে কাইতর বনস্সু বাউই তংমানি আবার বাগিন ব যদি ব উলত বুজাখা ব বুইনি সিলাই কুসুগ পজিশন জাখা সেলেং রং বিসিম প্রতিভা ni নগ সামুং তাংফ্রো ব বুইনি সিলাই কাহাম সামুং তাখা তাক নং সাক সাক ন জোসেফ ni তুমুং ওয়ান সুখায় তাবুং নরক আ ইমাং তুমুং ফুনুক জাখায় tak samung belai kaham kai to ni bagi klai tong kai bu nangasa kai kha khari kai tor bai kai to ni samung kai tong pul no khorsa se ko thana pan to mu eba phalai pan rohor ja khang ka kai de raja bai nai bile chini bisum ko bang mano chini o bkha belai hamya ngane pheba jose abo hai kai khlai jak hano bkha baiya bo seleng ngi samung tang tui seleng tui se samung no emon kai samung khakari khlai abo ang waiso isu ma wan sugo bo sai je mano seleng ni kuno khomata kri do pai telang jak je par khai mano mali bo sai je man to bini kuno khomata kre to bo phano se khakari samung khai ne a bkha phan boroni pai ne ma wan sugo amo kai to ni aroni simise sombok boni tak naisa je tak naisa kaitor bono tak naisa bini bufa joseph bijako joseph no cherai pro sai khnari bani jiko bini basla joseph no kaitor ni kok kbangma sai khnari ka bo cherai pro awon bagino kaitor ni kok thai norok na tak phrung kai norok srung mate abon norok ni thinango samung nangiana a phrung mani bising jotoni kok kotor ingkai kaitor norok bai tongmani abno bujina nangana joseph যেটা কাইতর ববাই তং আউনো বুঝি মামা হাই ব সেলেং হানো প্রতিফানি নবজে সামুং বেজাক মানো খাবাই খুবই নখলাই ব তাবুক যেমন ঘটনা ঘটে গে ইন্টারেস্টিং আগিবো তা সংবো থানা নাইকা ফালি রহকা আবো তো তঙ্গন এমন ঘটনা বিনি জীবন ঘটে কা আবো তেব কিরিমা শিখছা প্রতিফার বিনি মালিক বিনি বিহিক বাই রং ফ্রেজাক না নাইকা কামকে ব বেলাই খম খম চালা নাই থ sing saimano potibani big bono rom frena na yei bobai tongri maya ni bagai kok tatal samani bagai bono rom ya ko jelo chokha tiklaro norni jibono fola hamya norok no belogoi man tak prashno kai abo hai belok jak phruo joseph a potibani bihik bai manja ya khari thangma hai norok a belok jak mani khari thangnai de thangya te খারি থাংমানি বিসিংতৈ আসম স্বপ্ন খ্লাইয়াই তঙি মান্নাতৈ এমনকি বুইজে সাপানো সাইমে এফাং তংথ তাউনখা কেবো নুকিয়া কেবো সিয়া হাইপানো সাইমানদি কাইতর কাইসি আউন বাগৈ কাইতর প্রতিফানি বিহিক বাই মান জাগিয়া ওই খারি থাংখা ব আউন উলখাই তাতাল অভিযোগ রিউয়া কয় রমই জেলো চবে ব জেলো চবজা খাকরি ক্রিনি যে সামুং ব খালাইমা সিক্রই যিশু ব হাইনো এমন থৈ হামিয়া মা থৈকা যে সামুং ব মাস মা খালাইমা ক্রই আবরি মারজা তৈ মা থৈকা যিশু যে থৈমুং নো মা থৈকা যে সামুং নি মাজরা চংসে মাজনা তমনি তামকা আব্রু জোসেফ জেলো চব জাখা এমনকি জেলো চবনি যা প্রুফানো যে খালাইনা নাংমা জরাতে কাহাম নো খালাই তো জেলো থাঙ্গিব এমন সামুং কাহাম খাই তঙ্গিও আর জেল নাইজম নাই রক নাইকল নাই রক জেল নাইজম নাই রক পর্যন্ত বনমা হামসাক পাইব বাহিকে আব সম্ভব নাইদিবির জীবনত তামুং কাপুই লাগাব बोथार जांना नायखा उलंखाय बोथार माली आगे फाली रहजाका फाली रहजांमा रहया तंगि तंगमासे आ मालिनि बिहिबाय उल्टा अभियोग रिजेक्टखा जेलो चौबि रहजाक्त्रखा गरि गरिनि सिनि बिसिंगो सिखला बयस गरि गरिनि खलाय जागिया ततै आहायनो दुस बेरजाकमानि चंजाकमानि सिनि बिसिंगो तरत
Klaimakai kerei buibagi himja phawahai jorau phano kaitorni proti bini oitono kissa phano bel ria. Tai jeng saibano jelo thangi chogi purwo borok khorongni ni bisingo imang nukmani akokno sebai sadi hini sajaka. Bini gotona no to khana lagina agi imang nuk termani koboro engke a borok engka nang tutene tu imang nuk naiba ani imang ni kokrono a borok khorongni imang nukmani no jelo chopjak tutui phano khabai yawi kaitor rimani a imang ni kokno sebai sakrumnani kokno bosai khnari borok koi kok laikha ang tabung dorokno a imang ni kok sawi tumung judi norok jel ni yok thanga kai norok ano boma phiok nai phia khoroksa jel ni yok le thanga boloke bono muitun malia Awan bagai kaitor remani swa nono ano je remani no bui muitu do toni ya awono wan sudya we je khlaiga nangmani khlai thangdi kaitor nono buino subai manna niti khlai swa remani bo muitu khaito khayato khlai thangdi Joseph tamkha bo jelo tong jakha pheba salsa emon ঘটনা ঘটে kha tabule raja si imang nukna chengsiu a raja imang nukmani kokno abone ortho tamo sebai saikrup sawoi manai bini a ras dorbaro keu fan kri a jel ni yogi thanai a imang ni kok sajagai jel ni yogi thanai a munisu a brukai a kokno muitung jaka jelo khoroksa tomle Joseph amole imang ni kok saiman ke ho saiman li abini imang ni kokna rajani Kaitor emon পরিস্থিতি সৃষ্টি খালায়ো যে পরিস্থিতি ni সমাধান কাছেনি ni bisingti simise nai nangmani jorao phiabase bini thanibo koknar nai mangnai kaitor ni thanibo khabai thaikru Joseph jemon kha thiyang ma hai 17 বছর জরতেই bo tek tomang mani tonga jebru bo apuila emang nukmani apru bo 17 বছর 17 বছর মানে বছরে মাথায় আদিবা sikla বসলো a 17 বছর imang nugui je dorbar nangi phaimani afrun simi tei 13 বছর joratei bo khaloge atek tono jelo chopjak tei te aro potipani nogo selengni samung tang afru bo kaitoni thanio khabu tharmani butharin to o paithakni asal Egypt a raja imang nugmani sal khaya sak joratei bo tek tomang mani toka tei chinga kothmao saimano a Egypt ni a bugrani imang ni komno sebai sai khlaimani yaguno a bugra emon tong jaka Egypt hawo sana thangkai raja ni poreno bo abo hai position jaka sei raja ni a yasta mane shil ক্ষমতা a authority raja sokoge age kono kani rekha bo a raja ni jese ক্ষমতা tonga asek ক্ষমতা ni malik ungja jaka ingkai asil yastamo sin tongo bongni abo final abo bai je sapana khlaiban abo bai hamiabo khaibano kambo khaibano piaba Joseph bangkha soi borok kaham bo potipani nogo samung khaibru bo faithful tongkha jelo bo gatsai kaitoni thani koi khranai jatuni tongkha tau kok ngakai nai nai di 17 বছর ইমাং নুখা 13 বছর tek to manma last to 30 বছর বয়স রাজানি ইমাং no সবাই শুক্রবই সামানি ইয়াগুলো ক্ষমতা মানখা 30 বছর বয়স সেব রাজা বাই বাক্সা ক্ষমতা গনাঙ্গই আ দেশ no শাসন খাইকা ব রাজা তংফ্রো এমন খা 60 বছর বেলায় আবুসকাই তংখা আব সিমিয়া a 7 বছর পরে 7 বছর চাচারা নাঙ্গান হনি সাইমামানি ব সাইমামান বাগে ইমাঙ্গ 7 বছর ni বাগে ব তিয়ার খানি তনিকা 7 বছর প্লাস 7 বছর 14 বছরনি খুরা 7 বছর নারাগি তনিকা তিনি আংনরম যে সাউই খাবসারিনা মুসুমাখা নরক যে কোনো পরিস্থিতি ফানঙ্গই তংথং দং লাংবাও a nono naisle mani te nukhungo khapelai ang laimani disinang laimani
नों सामुं तांथानि स्कुल कलेजाव जेखुनु तंथानिबो दिनै किचिं राव बायजे समस्याव क्लाइमानि आमो काहामलेको हामियानसा काहामिया सिं रोङै मानो ओ जुसेफनि जीवनाव फाइमानि हाय फियाबा साइमानदि नों काइतनो सय खाबा थारि तंखाय ब बिनि ककनो नारकनाय ब जुसेफनो कक नारकमाति सामुं तांमा हाय तै एमांगो फुनु ग्यादिबा बेबाक बरकनो बनो खरकमा बमनाय हिनाय आ बिनि चेराइफ्रु जे इमां नुकमानि बुइबनो मा बमबायनाय हिमानि आबो बुफुरुं फाइनो ब आबो साइमानिया हाइबानो साइले मानो साल चाबंनाय 17 বছর বয়স পুরব ইমাং নুকমানি জরা বিনি বুফা জাকবনো তাম হিনকা आं বিশ্বাস খাইও আপ্রো বব কাইতর বাই বেলে হালো কাহা আউন বাগিনা আর 13 বছর যে কষ্টনি জীবন তংপ্রো ফানো আপ্রো পানো ব কাইতর থানে ফান মানো ব কাইতনি থানিও যে খাব থারি তম sen kothmao saimano salsa mosaya manang yangai chachara rangai bini bota songrok je bono bothana nainai ro India ini was saika hyper boborno na kari likha tai a kothmao emo ke paithabo sao je Jacob ni jo to bongso ni bororok se phayei Egypt hao jekhaniwo boraja haini tongmani jaga phai tongphaibe abo hai klaise Jacob ni bisingte Israel ni 12টা বংশ 12টা ট্রাইব সেই